Hello, Africa, and tell me how you're doing today. My name is BK, the president of my 2K. It feels good to be here. We're back again. We're back again with another legend, another icon of boxing. Please make this channel bigger. Follow us on Facebook and as well on YouTube, Sports Edition ECTV. We are under the Name Food Podcast. Please check us on YouTube. Just follow our page and like our videos as well because we have more content that is currently out with pages and also on our channel here to YouTube. So thank you so much as well for your support. Thank you so much for engagement. Between nabo basithukayo sinyamezeleni nabo basithandayo siyabulela kakhulu. Otherwise, thank you kwi-team yonke bafethu Camagu Kosani, the man who's behind the scene, and also abo Tastipa, abo Simjo, abo Msiana, abo Huti, bonke bafethu sithi thank you so much. Namhlanje we have another one. Last week we had in fact the last episode, it was Hawk Makepola. People they enjoy the episode, and we can promise that part 2 is coming. So now we have another one who is also a former world champion, 2-division former world champion. Namhlanje we have none other than the Dynamite, Mbulelo Bodile. Tambo? Sorry. Tambo masikubulisa man, kunjani? No, siyaphila mana khondo kunjani? Simnandi. It feels good ukuba sinawe ngale mina namhlanje. But manixelela abantu ukuba uTambo is a former world champion 2 times. In total of 31 fights, 27 wins, 16 wins by KO, only 4 losses. Career yake yayinhle ngolo hlobo. Is it right as stats? Because sometimes it's better to I know it's right. So this is better to but does didn't fight as E2 or is the fight as E20. A career yako iqale ngo-1989. Yebo. Qale ngo-1989, then 1988 ndaba SA champion kwa amateur. Oh, sure. So 1989 kwakho khona umjito kasijima sonke uNtsikelelo Mbeki. So uNtsikelelo ke uthe xa ilungiselela le fight caba ke ngoku uNtsikelelo akaphila. Yabo. Sure. So ndathi ke mina ke ayike ndikhona ayikwazi uhamba ke le fight man ndiyayifuna. Yebo. Wasingene ndayithatha and le fight zange ngiqale nge4 rounds yayi 6 rounds. Hayibo. Yebo. So ndadlala no Makhosandile Mbiza. Yeah, so ndamstop uMakhosandile Mbiza 3rd round. That's when Yabe iqala apho ke ngoku zange uphinde ujoke ngasemva. azange ndiphinde ntshoke ngasemva. That was 1988. 1989. Okay. So uqala njani ngo so ngena ku6 what? Kwenzeka njani? Ke zawuthi mayenzeka ke because uyaqonda ba nandi substitute pa. Ndathi andiyayifuna mina. Andikhathali noba yi6 noba into na kodwa ndayithatha ke ngoku yi6 njalo. Yeah. Lo fight leyo yayisebhisho. Yayisebhisho. Yo. Abeke ndiqala apho ke aqhubekeka. Yabo. Lezo 6 ke ayewina nge-knockout yabo. Hey. Ulwa under uhulumende we-apartheid at that time. Yes. Ngo-89 kusekhona uMzantsi Afrika ukaphumi ncam. But kukhona ilaxesha lokuba uMandela uyasondela. Kunjani at that time? Ngeza ngela xesha imeko zaseMzantsi Afrika osilwa kuzo. Kwakunzima ndifuna uphosisa hayi kwakunzima. Ewe ke nyani ngizazide zibe khona ke fights ke but ubona uqonde yawo but awunokwenza ngakumbi uzawunyamezela njalo. Wow.
Kodwa ukucheckisha nje uthelekisa elaxesha la ngokuya nesangena saphuma kwi apartheid sangena kwelixesha le freedom yanjani icareer yenu kwatshintsha amanqindi kanjani after kusukela ngo89 then ke ngoko uMadiba wabe nayo phumini bo yabona 94 ngelixesha kuyovotwa sure yabo dilungiselela ifight SA title eCap phofu ndilungiselela ndilapha eMonti yabo sonza la no Derrick eCapa sure Derrick Whiteboy yabona ke kwakunzima ngoko because vuka ekseni uyobaleka khumbula one time better zawuthi cross country because ndandinyuka ngeDouglas ndongena ndokuphuma ngasesibhedlela ndihambe ndokuphuma eMalinda ndinyuke eWoolworths ndiyobuya ngefreeway yabo ndigoduke so ke ngoku kwakundinazikayo ndiva belungu bengxola apha ehlathini kuyabrayo apha yabona liqhina eliya pha eWoolworths hayi bawo sange unyuka kwamela qini ndibona yabona ke kuleni game anziyophuma pha kwi-freeway ngoku sasenqomla apha yabo nqomla kosi sendinazika ndigoduke hayi ndiyoyika ngoku but bazihlalela abantu bazihlalela loqana mina ndicinga lento intoba hey kanene sizavota hey ndingatshoniswa pha kwelihlathi ndibone sendingekho ke ngonicishile yabo so zinto ezinjalo then udibana nayo phi iboxing let's just take it back ukuba iboxing udibana phi nayo sesizokudibana nawe nje noMakhosandile Mbizi ngizothi okokuqala umkhulu wakatata wami wayeboxa okay abamaziyo bamazi ngo Lumkile Young Clay Dunjana yebo right ndaziwa njengobhotile but ndinguDunjana mina isename yami yeah okay so ke utata omkhulu wayedlala noQashe Sithole pa late 60s so wanatsika ke wacollapse eringini man waya esibhedlele kuthiwa after 4 days esesibhedlele wasweleka so yabona ke ngoku mna ndambe ndiyayithanda iboxing but ekhaya ibingafunwa iboxing andifuna uphosisa kuthiwa ekhaya asifuna uyibona lento because yabulala unasi uhlomkhulu wakho yabo but mna nomnina wami sizimele yabo sihambe siyo trainer thina but ke kulapho ke ngokumakhulu xa siya kuyo makhulu siza bane fight thina yabo endaweni ethile so sicela imali yoba ayishema makhulu ahamba yoyiboleka lo mali ubakanayo so sihambe but umakazi akayifuni lento cha yena uphangele siyahamba thina siya kule ndawo then umakazi uphele ebona ba hey man no bayithanda mosabantu lento yabo then ke ngoku umnina wami yena wayeka yena wahamba wayefunda eBhayi yabo sure so ndasheka mina niqhubekeka yabo so ihamba njalo nikhulela kwikhaya elinjani abazali bakhona bobabini kwenzeka ntoni mhlawumbi olahlobo nje lokhula lakudala egazi because wakugcwala kudala ukhule nabantu abaninzi no into enzekayo ndizalelwe eBhayi umama bayitshadile notata wami so ke kwingxabano zabo andizazi ke mina ke kodwa ke umama waxabana notata olohlobo umama wasithatha wasisa pha kumama wakhe so sorry so sikhulele kumakhulu umama kaMama khuliswa ngumakhulu yeah so yiyo ke ngokulento undiva
ndaphela ndisebenzisa le kaBhotile kodwa ke zonke into yami isebenzisa uDunjana. Yeah, kuba ke ngoku kuze sicaba sizawusebenzisa lo Bhotile umama wayefuna sikwazi ufumana isikolo because ke nguye owaziwayo pha kwezindawo so sabisebenzisa la Bhotile ke ngoku. Yeah. Wow. Then kwa professional ubonwa ngubani ukuba tyhini are you ready ngoku xa uthena ngubani umuntu that is next to you othi uyabelieve kuwe? Uyazi njengoba ndandijima pha eDavid Qotile, sure, but ngoku David Mbeki ne so diva bayathetha yabo the late uNdobeko Matros, yabo may his soul rest in peace. Bayathetha pha bacinga into bani beva izaba yi-champion lentoni yabona ba ndisey amatsha ngela xesha yabo. Then ke ngoku uqondana nesibindi kwankule ndithi le fight kaMeriza ndizayithatha yabo because kaloku uMakhosandile kudale lapha yena kwa boxing yebo mina ndiyaqala ndisuka kwa amateur yabo so banibona lo hlobo yabo because ndabafana abanithembile apha yabo so batsho ke nangoko yabona ke ngoku sorry ukubona mos xa usiya ndandisithi zawuthina ndandisithi mina lento ndiyazenzela ndiyayithanda nje mna kanti njengoba ndisenza lento kunabantu ngemva abandijongile andiyazi so even ndithi xa ndihamba kuthiwe hey hayi kodini hayi uya kude besibonile ifight yakho kwathini qonda yibo benikhona nefighting yebo so izinto ezinjalo yabo. Then ke ngoku ungenile kwa professional ngubani umuntu oqala othi ndiza kupromoter uzoba phansi kwami? Kodwa professional uqala kwami by professional ndangena ndizawuthini kwa fight ethi gqi noba yephi na ipromoter sasithatha yeah so ayikho la ntoba ndithi hayi intoba ndiphansi kobani yeah. Hey, then ke ngoku unegotiate njani into ze fights pairs ngela xesha if ke ngoku awakho probo uyazinegotiate? No, ndinathi i-manager okay yabo ithi mbu ndibene no promoter engubani ifuna ibhandam le promoter so ndithe ndinayo ibhandam so ke mbu uzawuchaza intoba imali ethile sure uyazi xa ndixelela ngo ndithi ndandilwela la 6 rounds yazi imali endandilwela 150 rands serious 150 la first fight yakho yasebhisho no Makhosandile ndakodwa ne150 yabo ndakodwa ne150 ndithe ukuze ndizofumana inatsik okay thanks ndithe ukuze ndizofumana imali noko ndibone ngathi noko imalana engathi inhle uBrakK uKokogodlo sure noko and naleyo fight yayi 8 ngathi 8 rounds uBrakK 1000 yabo ngone ininzi le 1000 yabo kanti bona ininzi noko yabo eyahamba ke into then kuthe ngo 91 sure demuka eziphunzana ndazojoyina eyethu 91 okay ndaphansi ko Bramzi so ke andaqhubekeka phansi ko Bramzi and Bramzi ke ngoku
andiseyo Bandam Sure. ndibuya ndi-junior further. Okay. Xa ndithetha inyani ke yabona uBramsey Sure. unemehlo uBramsey. Wathi uBramsey xa ejongayo uVian uyi-champion apha junior further ukhona welcome yabo. So Bulela ngathi uzawubuyela back wena kwaBandam because cabonela la chance yala SA yabo. Hayi nyani kwenzeka njalo ke ndabuyela back kwanansi kwaBandam yawo kulapho ke ngoku ndihambile ke andasiwina nalapho ndasiwina yabona junior further ikhona ezaseBhayi uXolisi Mayekiso no uZolani Makhubalo. Sure. Yeah no banletwana kodwa yaseBhayi ndibethe iboxer zayi3 eBhayi. Abakhaya bamshem yabo ubahlalele le uMakhubalo ndayibetha ngepoints Mayekiso ngathi namstopper yena nale unatsi bana lentwana man but ngisayikhumbula nje igama layo yabo. Then azokwala ke ngokungalo 94 sure 93 noba nadlala ifight yanye kwasweleka uMakhulu lo ndithi ebe uphele supporter nomninawo yabo. Then usweleka kakhulu uMakhulu zange ndibe namhla ukuphinda ndibuyele ejimini endakhe ndahlala hayi ndayothathwa nguBramsey siyakufuna wena uneNatsik une-fight for iNatsik yabo uvunyiwe lelawo eKapa hayi ke ndilungiselele ke nake lo fight yabo 94 yabo uDerek ndilungiselela fight kaDerek afika ke iNatsik ixesha ndoba mandibheke eKapa but ke andifuna uphosisa abantu abaninzi babenganiki la fight babenika uDerek yabo. Yazi qhanda unqena nokubiza amagama abantu kodwa kunomntu pha ejimini eyethu sure yabo owathi hayi suka siyikhaphe nje lendwana yabo izobethwa apha qha siyikhaphe nje yabo ayinamsebenzi londo le ya gondipha eKapa akugcwele eKapa yo abantu istudent ezizaza kwecala sipha sigcwelise pha sorry yeah athi zehle inyembezi kum dalila yabona into enililisayo into cinga lo muntu ebengisupporta into ba ebenifuna nibone xa ndichampion uMakhulu yeah kwenzele yanantsika sorry yeah those are the moments that but anyway ndayidlala ke fight ndayowina yena uMakhulu madoda yabo ngba so okay ndawina 94 ndithe ubuya kwam apho eNantsikeni eKapa ndabe ndine date eLaredo eTexas yeah uyaqala ukuflya ke ngoku ndiyaqala ukuflya ke ngoku eKapa ndaflya ubheka eKapa okay yebo bendiqala uflya sorry bendiqala uflya ngoku ndibheka uwela phofu yabo okay nkosi ndijoka ndiyafuna sithethe ngerole yakhe nyana uMakhulu nokunishiya kwakhe because you know apha ebomini siye sibe nabantu esithi ingase xa ndiphumelele ndibone umuntu wokuqala ukunivuyelela ibe ngumama okanye ibe ngutata yebo kwanjani man uMakhulu uyazi ukuba akasekho uMakhulu ebesenza ntoni na ahamba esibolekela imali xa engenayo sorry enantsika
njengoba bensitsho ndithi pha engondise Kapa njengoba ndithi abantu nyani babesoyika qonde umbulelo uzayiluza le fight yabo intoni ngokwalile ntathi ke mina ke ndicinga umakhulu because dina sure into ba ndizowina apha kule fight yabo cha umakhulu ngasithi kanti ebekhona ayibone le way yabo ebenganisupport nje ngokwenzela ayoboleka imali ezizalayo ngexa yami yabo but anyway ndithe noba yi-world champion ndabenzela amatye okay yabo utata omkhulu wami umakhulu wami umakazi wami yabo ndabenzela amatye abo yabo 1994 wakho wayibhizi 1994 zange niphumle 94 hey dijongelon because ufumene le fight ka White Boy yebo eKapa ndabuya ndaye America ndaye Carousel ndandibhizi nyani 94 yebo sure so labona umboni wayibona uba likhona ithuba masimleqe lo muntu yeah uplanga kuthiwa ngumuntu owayehlala ne-date batsho bonke abantu wayehlala unjalo yo uBramzi ebengayifuni iboxer yakhe indansi nje xa kuvela ithuba ukhawuleza ayisebenze yabo and ke yabona ke kum uBramzi ebenganifuni nihlale elokishini okay because andiyazi noba uBramzi ebendithembe kakhulu na because ebefuna ndisoloko ndihlale ndifit because unalanto noba umbulelo uzawuyenza lento yabo now ithuba liyahamba uBramzi ukhona uyakusupporta kunjani nje kula team because yethu yayizidazi zodwa hayi njalo niphilisana njani phayana nabo no Bravito no Welcome spirit sijani yo asasiphilisana kamnandi andifuna uphosisa sasiphilisana kamnandi ngilo yamsupporta omnye yabo yabona ke ngoku and ke ngizawuphinda ndixelele uBeast ubamba kwakhe iworld title before iworld title waye defender ndandidlala nabantu kodwa ndandidlala dandi main supporting part kwifight yakhe defender yani SA title okay ndathi kuye cela ubamba le band man nami zaba yi champion anyandi ibambe le band ayike kuhlaleke sihambe ke ngoku uya ku world title sure ndithi kanike le band nami zaba yiyo nje le way yabo and ndiba yiyo nyani ke yabo ndibambe ndinxibe kum ndithini yabo then ke onpheleni bayiyo ke champion yabo sentsho ngomnye nyani uDavido ne ondiqinisileyo yena yabo so and ke bendisoloko ndihamba naye mos ndisparisha naye yabo ngumuntu othobekileyo kakhulu but ngumuntu that is very clever so beni study i-opponent nobabili nihlale phansi enjalo no Welcome no Tamaweli yabo hayi asisebenzile nyani you carried i-flag yomzantsi Afrika during difficult times zalapha ekhaya eMzantsi Afrika and early times zokuba sikhululekile singomzantsi Afrika uvula ngoba ngo1994 besivota then 1995 world champion wabuya ne-champion njalo ngela xesha kuyaxokozela eMzantsi Afrika yebo abantu base kwi disbelief abanye kusabhiyozwa kunjani that time nansi world champion IBF the way ondothuka ngayo zange nibelieve nami yabo because mina
ubone lanto ndandiyirespectile and champion mostly Yeah. so ndinalanda into yoba esizakhe sihambe i-rounds kanti lo mjida ndizambamba second round yaphela ifight ndothuka nyhana ndifuna uphosisa ndothuka. if first of all ifika njani le fight uva njani uba kuthiwa siya kwi-world title ngoku uthi yini uplan le ndithi yabona uBramsey bewajonga nyhana amathuba unantsika le fight ayifight kananzi bana le khona kodwa intwana yayisona yaphela ubone lento uthi xa ufumene ichance uthi nema ndifuna uNatsika denze nje i-warm up yabo so kwenzeka olohlobo ke ngokulomjida wayizawudlala nale indoba no indoba hayi man come ngizawuthatha nje warm up then yabo kanti yobethwa pha so kwanyanzeleka indoba ibe ndim ke ngokonyukayo ayapha etitleni yeah and le champions lo nayo ine record elihle kakhulu uHarold lo because jonge fights zakhe about 41 fights and 29 wins i-TKO zakhe is 23 une loss nje ezimbalo ufika pha kuye as i-underdog ustampo sakho sosibethile lapha eSouth Africa this is an international fight ndithi indlela enancancazela ngayo akubane lo xesha nansikeni FNB jonga ndandombethe ingubo ndiqonde madoda kwenzeka ntona ndiyazi nokuba bathi ndiyancangazela xa awukodwa usokoyika nokoyika kukhona kaloku yonke lento nkontshiku ngizamqala njani lo mzamqala ngaphi because i-champion le and ayo SA champion i-world champion so ndizamqala njani but ke khona uThixo manisazibonela pha yabo ekoneni yakho unabantu tatana no Papa Stotts ubaba nawe wayekhona and man ndithethe inyani yabona Papa Stotts ndiyamvuma Papa Stotts yo waye motivator umuntu yabo waye motivator yawona baba i-fight ezininzi ndikhumbula ndandidlala nabani ndidlala no Hector Lizaraga uLizaraga lichayi man ndithi kuBramsey hayi mna ndiyayiyeka le fight man yabo yazi wathi no Bramsey wathi uyakunya kwadini uzuya ngiqonde manantsi ke maniphindele pha ndiyokulwa yawo ndiqonde maniphinde lo mntu wonyanyile lo hayi ndiqonde maniphindela ndaphinda ndayolwa into wena ngiyekisayo wena kutheni umuntu kanti dikwa le ndlela adlala ngayo yawo bathi ke ndaphela ndiwina ukuze ndiyodlalela i-featherweight title no Pauling sure ilo fight le ubaba uthethe kakhulu naye uBravido ngaye about ngoba abesekoneni esitsho ukuba naye ubaba played a huge role nyansile wayena uthi wayengumuntu omotivator kakhulu jonga ubaba njengoba nqokola ndithetha ngandithi ya motivate nyani jonga kwi fight ka le Pauling uyazi into yoba ubaba ngoku Pauling langena eringini engena nebhandi uthi ubaba kum bulela mbothatha la bhandi yakho andifuna uphosisa nami ndandiphakama ndiyothatha ndisuke ekoneni ndiyothatha ndoxhaliswa nguBramsey into bayi and ndandiyoyixutha yabo so uyabona ngoku ndingena nje eringini sendilawe ubaba yo uthi yeyakho uzayithatha mboyithatha lingabla eli lase-US
Kodwa it seems ngathi naba ne connection nonke by campaign because ingathi wonke umuntu waye understand even though embusi wangaphandle sasim understand andifuna uphosisa sasim understand sonke yo and uBramzi naye wayemhloniphile ubaba ewe sure. And you went on to defend ititle yakho ye-IBF Bandam la Bandam ulwile kula Bandam wayoyiluza ku Tim Austin kwenzeka ntoni 97 no mandichazele we right u Tim Austin kwifight yam naye kangaba ndathi ndabophula nemihla Tim Austin kodwa wanyamezela wathi one stop bayana kula fight oBramzi baxelelwa endlini intoba utata uswelekile yabo eBhayi so abanichazeli mna but ndiyayiva mnegazini lewe sorry umzimba uyandichazela jonga ngondinathi kanti ndiwomishayo e-dressing room ndithi kumfumveleli the shots man akho ndithi yabo umzimba mu down athi press shots hayi man ziforce man fondini ngathi khona naye yazi le way even a fighting does force but akho ndithi mandilwe but does force yabo jonga after fight andifuna uphosisa ndalila ingathi ndingumntana ukubona ndalila ingathi ndingumntana athi uBramzi embulelo cela ka uthule embulelo uzawulilisa nami ndithi Bramzi ndiyeke ndilile iphume lento apha kum yabo because ndanikhathazekile nyani yabona intoba andikayazi intoba utata uswelekile hayi ke nyani okay sinansi sihambe siye hotel sivuke ke kuseni ke silungise ke kuba siza uhamba ke sibuyele South Africa ke ngoku asibhayi uyazi most bensithi xa ndifikayo yabo ndiyokhawulelwa ke okay yabo kugcwale kuthi pha kum e-arean yabo endakhawulelwa gcwala buyazi intoba ndathi xa ndikwa ungena apha e-arean zehla inyembezi endaqala phantsi ulila xa singena endlini eyaqhubeke kwathuliswa abantu kugcwele phandle kugcwele ngasendlini ndazochazelwa le nto intoba manibulele into enje ndithi le nto yaqonda intoba ndiphupha ingathi ndiwa nemoto ndithini yabo kanti imoto yam umnina wam uhambe wayogila ngayo ezitoilet yabo so bendiphupha le nto kukho le yetime ngapha kukuyo hayi jonga nalapho mos after lo lose wam no phaku Tim Austin 97 endake ndahlala 97 andaye ejimini qonde hayi akho ndithi manje ejimini so ndihambe ndibheke koMabhayi ndiphinde ndibuye yabo wayesaphila umama ngoko thina uTamzi akakhangela uBramzi wayo ndithatha endlini intoba hey Fondini hayi buyele ejimini nyani ubuyele andifuna ujiya bensela bra yabo so ikuphazamisile lonto le yeah jonga kangiba kwenye ndanekhombi mos kwenye yekhombi zam ndazikhupha izitulo ndafaka iziphonje hlala phezu phonjini yabo yaqonda uba ayisasebenzi ngokule khombi donwaba ngayo sure qha wayonithatha ke lo tata because uBramzi andifuna ujiya ke xa ebona inatsiki talent akadlali uyakuncekelela wanithatha namndabuyela Fondini uzaba nefight wena endaweni ethile ehanyana lungiselela fight
azothi uqonda banyana uBramzi nyani alijonga ithuba ndeva ngaye sesithi efondini une-fight wena eWashington DC udlala no-Hector Lizaraga yabo after la fight yakho yeah no Austin I think ngathi yayingo-90 yom 98 99 into ezinjalo kodwa athi qualified and fonini funeke siyiwine la fight because uwina kwakho la fight uya straight ku polling hanyani lungiselele le fight hanyani hayi dayiwina fight ndabuye yeah nangu umbulelo ndiyazi bakwenziwe ntoni ndimke kuBramzi ndijoin uKhaya Jekwa Chin yebo hey man ayidilunge le fight ayidibekho le fight umshela ntoni Bramzi yes yabo nyani ke uKhaya anansi kathathe no ubaba untrain futhi no baba okay le fight man jiko kwa ubaba athi ubaba embulelo ingathi siyasokola ingathi ngesibuyela kuBramzi xelela mina kwathi imoto mina ndazoncinzwa mina hey sihamba kodwa hayi nizaba se-Regent esafika eRegent uzothatha kuBramzi kwabe kusithiwa late niyahamba yeva khona inansika nizawukhwela senibhukishelwe hey sahamba kanya safika airport eJoburg yabo kodwa ajonga ke senibhukishelwe nguniyakwela nibheka phesheya hey utene izinto zikhawulezile la fight mos yasiwa kuyinathi yaya kwi-best beat la fight sure yabo but ke phayana kula fight andiyazi into zemali bra uyazi ndagotkana malini pha kula fight 152,000 rands bendisanele $95,000 $95,000 yes so $95,000 ngela xesha yayipha kwama 800 to yabo kodwa mina ndagoduka ne152 ukubona ndanalanda into ba hayi man inoba mhlambi yeza enye kanti kumlibe yabo ithini icamp xa be-explaina yonke lento kokuba okay uzafumana mhlambi i-trench yale 150 then saphinde sikufumane uzayifumana bathini bona xa bekunika nje le mali nandayinikwa nje mina nguBramzi danalanda into ba hayi man inoba yabo mhlambi uzawuphinda athi imbulelo yabo ngeman xesha liyahamba akabikhondo ngokuthi seninikwa inansi into ba idate yoba ndizawudefend 150 ndaxelela from kwi-800 close to 1 meter yebo sure andikhumbuli mna ndilwela $1,000,000 serious ndaxelela but jonga ngondidefender le band ye featherweight bayana ndilwela dasayina 125,000 yabo so tabuya phayana anento encinci naba ndabuya ne 400,000 400,000 yeah njengudefender yabona lento sihlala sincokola ngayo kokuba into ye contract
uyazibona first of all ubusazi okokuba le fight yakho imalini okanye ubungenayo uyazi kunathi fights zam kwezi international fights sometimes bendisign contract, sometimes ngasign contract yabo okanye kuthiwe mandisayine apha ekhayeni ngokwe-rents yabo kodwa ndiyolwa ngapha and ke andifuna ukuphosisa mani thina ngelaa xesha lethu besingakwazi nobe sibe sibuza into but ke besivuyela laa nto yoba hayi ke ndiyifumene ifight yabo yabona ke eza ngoku intwana hayi ziyathetha zona hayi kaloku nje nanje nathi na andiyazi man andanoba ndizawuthi besinyabile na mhlawumbi ke asinothi ke beninyabile but laa nto kokuba khange nini kwithuba lokuba nibe vocal and ke ngoku mhlawumbi naleyo into unyanisile because ke kuthiwa hey fight so ngoku awukwazi noba uzawuthi hayi ndifuna imali ethile yawo uHawk was talking about that kwi-episode besinayo kokuba uthe wafikelela kwixesha lokuba ebesithi ku-Bramsey athi andizokwazi ukulwela le mali mina yabo the world champion mina I believe most at that time kusukela pha kwe-80s ukuza ngeneno khange nilifumani la thuba lokuba nide umuntu athi anokwazi ukuba ndilwele 300,000 khange nyani sure yazi ulwela kwam i-world title kondithi nathi challenge lentwana uHarold Mistra ndandisihlwele 150 defend at that time no ndiyoyithatha xa ndidifendayo ndadifenda nge-200 ndadifenda nge-250 siyabo because if ndiyajonga kakuhle i-IBF yakho idefende more than I think 5 times ndaluza kwe-6 you tell me uba zange wafumana imali engapha kwemitha pha hayi andiyazi noyazi jeez hayi zizinto enigqitha kuzo and thina abantu abanibukeleyo abanithandayo after some time i-career yakho iphelile okanye uthathe i-retirement siye sithi imali ni misusile ibanjalo ke bantwini umuntu akayazi but ke did you feel like at some point now you did misuse imali yakho but ube ingekho lonto leyo besifumana amanqina andifuna uphosisa kule these world champions jeez abantu that you also associate nabo that time after uwine i-world title yakho yokuqala la IBF you said ba ubungumuntu ubunazo netaxi bekuze business business taxi zazi 3 then ndathenga enye yesine but nayo ndaphela phofu ndazithengisa kungosendihlala eMalinda ndaye ndathenga indlu eMalinda okay enye itaxi wakhupha izitulo wenza ntoni na taxi ndonwabile chama ngayo but
after ke ngokulo uBramzi and iyonithatha endlini into ba manibuyele ejimini ashe ndayibuyisela eringini ndiphumile kwezo zinto ngokuthi focus kulena ngengoku yojima ke ngoku I downfall ye boxers kumaxesha amaninzi ibe ngabantu abangosisi ibe kukusebenzisa imali ngendlela nje simisuse ibe mhlambe nokusebenzisa utywala lento ke wayithetha ukuba ukusela ezo nto in your career ziphazamise njani benaba abantu bangosisi ne endibathanda bathi naw khaba niphazamise mina kule career yam boxing yawo ade ndaphele ke ngoku ndichata yabo so akhange niphazamise bona yabo but ke lena ke ndithetha ngayo yotshwala yabona ke after la lose wami oqala kanti yazi inoba nangicinga into banza waye phofu ndinaloo nto into ba ndiyawayeka yabo frustration so ke wayonithatha uBramzi yabo right now ulwa la fight yakho ndiyabawela la fight yakho noPaul nje usixelele ngayo uPaul Ingle uba kanjani kula fight le yana uwina kwakhona iIBF phayana and IBO fight mamela ukuwa kwakhe uPaul Ingle pha ndathi ndisavuya kodwa mandicwaka yabo but ubonela wendicinga mina mhlawumbe uwile nje yabo njanga sinye boxes yabo kanti umuntu wonzakela yabona ke andifuna ukuphosisa eyona fight yanikhuphayo ke leyo emanqindini yabo so zange nibe right ndicinga into ba i-timer yacishe eringini ikhona intwana yami eyayidlala nokhulile Makheba uSithembele Boy intwana yami le kangiba lantwana mos ubuya qaphela pha kula fight yayinxibela kit yami la fight la kit ndandothatha ngayo ibhande eKapa Derek lantwana ithathwe ndimi sencinci sajimda isejimini yabo so ndacinga nezo zinto yabo ndobe yabo so but yabuya qaphela bandilose ezilandelelana fight after la fight ka Paul Ingle that no man's can ndiyeke kwalento sure a fight okanye a night that was supposed to be big ebomini bakho and bu celebrate yebo ayabi mandi zangibe mnandi at all wow. Then after fight mhlambi nahamba did you go and check him kanjani shemsange ndiye yawona after nathi jonga pha saya saphuma eringini sisoyika because yaveske xwaka la arena ne yabo kwakugcwele nyani ngepha vese wexwaka kusiyoyika ngoku kangibasakhawuleza umka pha kwethu intoba masingaziwa noba sihlala kwephi na ihotel sinalani intoba ehlamba mangisa yabo so kangiba jonga la kit ndandidlala ngayo pha kula fight ndayishiya yonke pha e-dressing room ndandike ndayibona ixhonyiwe andanoba isemuseum na kodwa pha e-England ikit yam ndayishiya pha because sinxiba singokubhuduzela yabo man so sorry ngalonto leyo and nyani emveni koko uzange uphindwe azange ngibe right recovery ivana noba ndibukele amanqindi once ngathi bethwa kakhulu entloko ndiyakhala
was bandise Orient ndithi referee yeah ndinala masikizi yeah yeah sure but right now uBrambo uphi ebomini bakhe wenza ntoni unjani ngoku after uhleli phansi kwi retirement yakho yeah no okwangoku man akuhleli nje akabikho nto ndiyenzayo yabo and ke andifuna uphosisa ke dala mane ndicelwa sezintwana zincinci into yoba eziyacela mani uyosijonga yabo but ke mna ke kusuke kubekho laa nto yabona ayiphumi laa way yabo kangoba abantu abaninzi bayandibuza phofu nangoku into yoba Bulelo buke wayehamba na inansi counseling yabo that khona nathi bisana ngifunela i-counseling ngokunyaka na ngathi kulowa unyaka 2024 ne ukuba ndiphazama yabo so bendihamba kwa-Vincent yabo i-counseling was dizange yandikhathaza nyani laa nto yabo yeah uphila njani ngoku awuhleli nje pha endlini akho business kwenzeka njani ebomini bakho sengamahlandla enyuka man yabo but yakabikho nto ndizawuthi iyabambeka sengamahlandla enyuka uhleli nefamily andihleli nefamily xa ujonga as i-former world champion someone ongakhange abambe nje ibhanti eli-1 obambe amabhanti nakwi-divisions ezohlukeneyo uye uthini when you look back and ujonga i-state okuso ngoku ujonga uba uqonda uba la manqindi I wish ndandiwathathile are you proud ukuba wawathathile okanye you wish okokuba ingase zenze waqala nokwaqala la manqindi no ndi proud mina ngalonto uba because ndiwathanda yebo ndandiwathanda ndiyawathanda but ngoku ndinalanto andiyazi man yabona ngoku ndibamba amazinyo ne ndibamba amazinyo yeah yeah but ke ndisawathanda ngoku oh yena madoda ndiyacinga uba noko sizinyathele izinto besibawela nje ukuhamba kuzo ndiyabawela nje your tribute ebantwini abakuncedileyo kwicareer yakho and mhlawumbi abantu boMzantsi Afrika baye babawela ukunazo kokuba niphila njani do you need any help do you feel khona nje into oyidingayo baye bafuna ukuzazi ezonto that's why namhlanje sisakubiza because igama lakho alipheli apha okay okokho masibize ukanibize nombulelo Bhotile kanibize nombulelo you know ndingathini yabona no I think noba ndizawuhamba ndame ndiphinde ndibuyele emanqindini but ke isekhona lento kum yabo because inyani ke abantwana abancinci napha e-area banantsi hayi kaloku tambuka lokhu ukena yabona ngoku abantwana izaba ngathi andinanyani kubo mane ndibathembisa hayi no majidanza ndibamba ndizawuhamba ndiye nani ejimini yabo so but ngathi kunyanzeleka ndiyenzile loo nto leyo because ndifunwa ngabo yabo plowback yeah and ke nabantu abaninzi ke xa ndidibana nabo hayifuni ngawuthatha abantwana bethu ukubajimise yabo and ke nyhani masekunto ezintwana ngoku seziqala ukutshaya ngoku zisencinci yabo kanti ukuba bezibhizi yinto ethile bezingazutshaya yeah do you feel okokuba we're giving you enough respect as the country or as well as le ndawo ohlala kuyo CBCM
I mean, you are a former world champion. Do you feel like we are giving you enough respect? Okanye ngoku uke wathi uBeast ngenye imini umuntu hamba fane neChappies endala. Yeah. Uthi sokuphelelwa incasa ilahlwe pha. Ubungumuntu uthi xa ufika eMzantsi Afrika usuka kulamazwe uyokhawulelwa airport abantu bephephezela iflag yaseSouth Africa. Ubungumuntu othi xa usilwa abantu bangalali balinde ifights zabo. Fights, yeah. Ngoku do you feel then ukuba ndiyayifumana respect endiyideservayo njenge-world champion, njenge-former world champions? If you look outside the country, xa ujonga abantu base-States nase-Europe ababesilwa nani ngela xesha ubomi babo. Yabona ke kule ngizawuthi isekhona loo nto leyo, but ngabo nabo yabo ngabo nabo, but ke kolaa nto mos xa ungumntu uphila nabantu zikhona into umanseke le ndiyayithanda ingena njani na kum, yabo. So bakhona bathetha into zabo eziphuma ecaleni, ufumaniseka into yoba lo mntu uthi ayisowawuchampion ngoko wathini ingena ngapha iphume ngapha, sorry ingena ngapha iphume ngapha loo nto leyo, yabo. And kaloku semhlabeni apha, emhlabeni. Yeah. Right. Ndiyayazi ukuba awumazi mhlamba kahlali kamandi abantu abathethe ezonto ezo. Ye tribute kuPlanga ube indima idlalileyo in your career. Okay. Yeah, Bramzi udlale big role life in wami. Sure. Disaziwa nje all over the world. It's because of Latata, yabo. And uyazi ngoku ndinatsika ndisajima phaa kuBrade. Ndandisithi soze ndihambe phaa kuBrade, bathi ke wabona uBrade ingathi iclub iyaphela. So wasikhulula indim noMbeko Dayile nezinye kiboxer. Then uMbeko wachuza uya kuMenzi Nqondi, mna ndachuza uya kuBramzi. Then uBramzi uthathe pha, yabo, wandibeka pha. Yeah. Yes, and ndiyambulela kakhulu, yabo. So ndingathi mhlambi uThixo wampha mna uBramzi. Sure. Nam ndamphiwa nguThixo, zibonakalisa ebantwini into yoba ukhona umuntu unyana kaDunjana. Yeah. Any memories kulamazwe benihamba kuwo bekunjani? Ye-England, ye-US, Yeah. you are being all over the world. Yeah. Uba njani phayana? Sometimes bakhona ne-tricks ezibakhoyo nifaka nibekwe kwindawo ezithile. How was it kulamazwe nje, some experiences mhlawumbe? But no man, beku right nyani. Yeah, bengekho nto ikangako. Yeah. Bengaphumi niwezi club zapha nje niyohlala. Bese nansi kaloku kukho lo nasika ubhodi Mveleli. Yeah. Yeah. Shem umuntu shots dithi xa ndimgezela. Dithi yabona ke ta shots. Awunibeli inyama ne. Dithi yabona awuzufona ndimone imali lapha awunamali wena. Ndithi awuzuyenza into ethile, awuzuyenza into ethile. Okay, yafuneka thenge inatsika. Yabo. So bendike ndimkhuphe ke, yabo. Yo. Ndimkhuphe mhlawumbe ngeweekend. Khumbula sibe Syracuse New York. Okay. Yabo. So and kwakungo 97 futhi. Sure. Because
ndantrainer na le uDenny Romero. All right. uRomero wayezawudefenda naye saluza sobabini yabo waloza uDenny so utashots ndimkhuphe lapha kweza club zapha yabo as nathi mvekwa yena emhlelo ndithanda ndihlela lapha man ngithanda okay no awufuna uhamba ngomna ngicinga ndoba uza kukhangela uPrashot's wife unufona every day yabo Sure. so ndikhumbula uDenny Romero waye washiya mos kula apartment yakhe yena wahamba wayohlala negirlfriend yakhe ngosilungiselela le fight zethu Nina nihamba nodwa ke. we papa uzawuphinda nansi ndim nomveleli qha Yeah. ulapho kaloku uTeshot siyafika eNew York sorry siyafika eNew York Sure. hey uTeshot uthi enye uGregory uMcGregor anathi hey Botile uTeshot uyoyika uyaphi imbulelo ndiTeshot iza nangu umuntu ozosithanda Kashe yasithatha ke la ngonya yasibeka 10 yasifundisa sibonisa phofu indlela esayibaleka pha yanibonisa okay uzohamba uhlobo qoba yimka ke yashiya then kwahambeka ngona azodibana ke ngoku nale uDenny Romero swethu ngesambe sohlalana songeni Sure. yeah Wow. Hey, no zazimnandi zo Triple S. azazimnandi Prashot's did kuye Kubani sene yakho Prashot kam Luzipho Mvele Luzipho Okay. did kuye the shots eAmerica wena uyazi ngami wena uqale ngami eAmerica wena zangu eAmerica ulwile South Africa but eAmerica uyazi ngami unyanisile yeah injalo Wow, yeah. Yo benivana kakhulu ke nalabhuti yo hayi benivana kakhulu naye. But now as we are getting quick closing, there is a big fight that is coming on the 24th of April in Tanzania versus Phunzana. Okay, why you tape one? Yeah. Because usuka nawe Phunzana wezemTanzania mos. Yes. Bano lo na tape. Unazike isiphunzana khange ndilwe neyasiphunzana ndilwe neza lapha Oyibi in Tanzania versus Tanzania kuwe. bingumTanzania versus isiphunzana Oh. Basemtanzania. yeah ngoko Then because ngoku bonke akho boxala beMtanzania kuyawina hayi zonke kubani yawina yanathi ndibethe ngepoints khumbula ngathi zonke stoppage zonke so dominated umTanzania. yeah and udominatile wona umTanzania ufuna bosses akho boxala beMtanzania yakhe yana Okay, sijoke le fight ke gogo. What's your takes kule fight? kasi iyawina xa ndixelela bensi obeske sayazama uyithetha lonto leyo but benithetha nawe khona benithetha nabana ndithi yabona ba kula fight Sure. lento anasekasi uAzinga uyo defender uba dingo Azinga mna Okay. yabo so mandingehli yabo lena ifuna ukonyuka ndithi xa ndithethayo ndithi ke nake kune fight after ndiluze ku Tim Austin Yeah. ndayodlala nenye ifana apha ndilibele nje igama layo yabona lefana ithi yona yo benifuna unyuka ngawe ndithi nami benzodefenda lonto because andifuna intoba lami igama lehle ndifuna liphinde lenyuke so yilento ke ngoku ndicinga
ucinga into yoba iza kwenzeka le nayo ayifuni ukwehla yabo njengoba lena ayifuni ukonyuka yona. So Azinga uthi uyayithatha le fight. Andinika uAzinga. Uginqi uyi-underdog up. Yeah. Iyonzakalisa underdog. I know ndiyayazi. Ndiyayazi. Kodwa ke soza siphoxe uAzinga. Izawuthetha ukuthini uAzinga lento masivelele macala. If Azinga uyaluza njengoba usitsho kokuba uyolwela isidima sakhe. Izawuthetha ukuthini lento should ba aluza kula match kuye ngecareer yakhe. Uyayibona ke ngoku and izamchafisa ke ngoku azibone into yoba andiseyonto yebo kanti but ke xa uyibox ulindelana ntoni na. Okay. Yeah. Xa ungusportman. Yeah. Win and lose. Yeah. Usekoneni yakhe ngalamini uAzinga masitsho unguStots ungubhapha ngelaxesha yakhe okanye unguBramvelelo Luzipho. What would you say kuye uAzinga esiba wena mhlambi masithi usekoneni yakhe nguwe ophethe itawule nebhakethe phayana oyicoach ungathini kule inkulu la fight? Yeah. Athina amazwi nokuwathetha kuye ekoneni xa uyimotivate? Yazi kukho lanto uAzinga uzawuthi mos yintwana lena ekhulayo uyayibona manibeka lo hlobo but andifuni into yoba adelele mangadeleli yabo makayithathe into yoba okay Azinga makathathe into yoba ulwela itayitile ngoku. Yes, and uyayifuna okanye udefend title. When you defend title. Yeah. Yeah, so abanala ngqondo into bana apha ndizokulwa apha. Yeah. Okay. Sobona nge24. Sizobona angizabe ndipha insuku ziyasondela wo. Hey. Seyilapha. Before we're signing off, siyasifune your top 5 fights zakho ozikhumbulayo kwicareer yakho. Ndiphuma nezi fight ondilwile amadabi over 30 but top 5 yami ndiphuma nayo zezi. Yeah. Masifakele ka polling. Yeah. Phofu uyayibona le fight ka polling. Uyazi la fight trainer unyaka wonke. La fight ayiqala ngoJanuary trainer la fight yaba nge16 ka December 2000. Yebo. Okoko trainer le fight ayi1 manje ijikwa. Yabo. So ndiphuma nalo fight leyo and yes sange ndimbethe nje wazama naye yabo. IBF and IBO. Yeah, ndawina zona ezo title cha ke la IBO because of ngazange kubhatalwe i-sanction fee. Yiyo lento ngazange ndiyifumane. Yeah. Okay, that's then, number 1. Then siye eKapa. Yeah. Derek White. Yeah. White boy. Yeah. Yabona kwakusetshenzwa. Yeah. And into ndithandayo kula fight uDerek zange ndimbethe ngepoint yongcingene ngeknockout ndambetha ngepoints yabo. Yeah. So na eyona this number 3. Yabo kanike ulenzi Ensikidon. Yo. And class 13 okwenza no Gideon guys. Yabona le fight if sasisigqibile no Ensikidon yo surely Ensikidon wayeza wina. Okay. Yeah, because Ensikidon wayethenjiswe into yonke izulu nomhlaba eAmerica. Yeah.
so mna anthiniswa ngando ekhayeni yabo so at uThixo wanipha amandla ke betha wakhona uDerek yabo yondithi uDerek ngoku ANC that's number 3 number 4 yephi na yakhe nsokolisa because ubuyina ke oh nansi le benithetha ngayo ndithi ndisithi kuBramzini yayeka ukuzathi unganya kubana uHector Lizaraga yo uHector lo eWashington yo yanibetha ndakaka igazi andoyika xa ndiyochaza kuBramzini ndikaka igazi wathi ayisuka man udlelo ndiyeke man no welcome badla ngokaka igazi ndithanda ngo-welcome ngalo mna ndiyaqala uyibona le nto uyayibona lona tjaba manqindi yawo jo okay eyokugqibela kwezi zasebhayi unensi bande unensi kumakhuzolani makhubalo yandisokolisa yabona le umayekiso wandiqhela kakubi yena umayekiso ndixa ndimbetha xa esiwa umayekiso undibambe emilenzeni nam ndiyokuwa siwe sobabini so engabali ngobayiki yo that's your top 5 there. Yeah, but tell us when you are no longer here kulo mhlaba kusithiwa uBrambo akasekho what do you want to be remembered for kulo mhlaba ukukhunjulwa ngantoni zawuthi bazandikhumbula ngemidlalo yami nditsho fights zam bakhona masabanazo siyabulela kakhulu man for coming through kubulela and we are wishing you all the best kwi retirement yakho ngethemba lokuba uThixo uzakugcina yonke into yakho ihambe kahle you know I'm sure abantu boMzantsi Africa now they are happy kuba bekubona ulapha okay and if you need anything just give us a call then South Africa will be here for you. All right. They've been looking for you, they've been calling your name ukuba mawuze so at least now bakubonile and bayakubona ba usaphila usegrand you look young kanti simdala ungathi sendinabazukulwana utatomkhulu jeez no thank you so much Brambo sikunqenelela okuhle man abazukulwana bagcina andiyabulela bagcina abazukulwana bazanigcina you top 5 boxers yo kuthiwa masikubuze your top 5 boxers of all time kula era yakho okula era yam ukuza ke ngeneno ke mhlawumbi because neza ngokuyazazi mas izinqabile zangoku apha South Africa kanye world masithi apha ekhaya nangaphesheya okay nasixuba diqale ngelethu top 5 boxers zakho mandimthathu nansi uDavido uBhungu the beast alandelwe noDingane Rose Soweto may his soul rest in peace Phofu bobabini uDingane nansi no Lehlonolo yabo ngosithathu letwaba yabo thini
the late Nzuki Siskali. May his soul rest in peace nakuve. Yabo. Ay bindlalela langwenya. Yabo. Bindlalela. Yabo nsabiziza lapha ngoqhawe. Yeah. Yabo. Kubekho isibhanxana sama bekuthiwa nguZolani Phethelo. Yabona. Yeah. Yagcwala top 5. Yeah. Ukho ke ngoku ezintwana ke onenzi banentwana nanzi phumi nanzi balentwana ilinxele yaphesheya man bisando wina ngoku Terence Crawford yabona yanboxela lantwana yanboxela nohoko yathi yabo yanboxela yu yabo ibe ngonansi esiyaphuma ke ngoku kodwa khona eligadalala kuthiwa ngutank. Okay, yabo yabo dize ke timfaka uMakazole uTete Makazole yabo izama uxuba ke ngoku sikutri yabo sikutri yabo bana intwana endizilibale nami nezintwana ezi yabo bani khona manje nontshingane lentwana enansi uNontshinga lantwana nontshinga kangubani ndaphela ndisithi mos qualified le last fight yayo yayiluza lantwana le ntwana bekufanele bayiphinde yoyika mani kula fight uchafu man le ntwana uchafu man yabo uchafu noNontshinga okay yabo qibile wow Tambo, thank you so much ke ndebulela nami yeah ladies and gentlemen, that's the end of it. Namhlanje besihlene legend, former IBF, former IBO. Namhlanje usixelele ngobomi bakhe and I hope abantu bayivile yonke into befuna ukuyiva ngaye. Thank you so much Rabu. Yeah, you uzasinika wanye funeka senze njani abantu ndinganika okay, if abantu boMzantsi Afrika bafuna ukuthetha nawe after le episode socela ushiye icontact number yakho and ungayibiza. Okay, 066 172 sure 5857. Yes, yebo bangakufumana apho. Yes, number yami le. Legend, thank you so much man, you will always be a champion. Bulelana. Right? That's the end. This podcast has been proudly brought to you by Electronic Solutions. And if you want to use our podcasting facilities or record your own podcast and advertise your brand with us, visit electronicsol.co.za.